Kapan Dek Soja mau minum obat? Obatnya atau gambarnya kartun. Periksa nih dokter Joko manjur ini kayaknya ya udah nggak anu kok. Udah nggak muntah dapat balon juga. Periksa di dokter ya. Obatnya bagus ya Dek ya. Ini ada tulisannya. Semangat ya teman-teman. Semoga lekas sembuh. Itu ada kata-katanya. Gambarnya macam-macam ya Dek ya. Gambarnya ada apa aja? Ada Upin Ipin, Doraemon, SpongeBob, Shinchan, kartun semua ya. Besok dilihat ya kartunnya ya di YouTube ya. Nanti coba nonton ya, nonton Shinchan, nonton ini gonta-ganti ya Dek ya. Sekarang minum obat dulu yuk. Disobek ya satu ya. Ntar ini tak Afin.